Yen di kos ta wòrdu papiá henter siman, pero nos a yega fin di siman i un di e konan ku ta wòrdu papiá ku tin personanan ku ta kandidato pa minister ku no ta pasa screening. Un di nan ku nan ta menshoná na e momentunan aki ta Mike de Meza, ingeniero Mike de Meza ku tabata minister den pasado, tabata parlamentario den pasado. I ta ainda. E ta parlamentario awendia atrobe i naturalmente e ta un di e kandidatonan ku a bai pa screening i segun informashon cual aparentemente ta berdad tambe, cu tin un situacion cu impuesto cu ta stroba su nombracion of su su futuro carera como minister. Y e ta conversa cu nos un rato pa aclaria kico ta pasando, pasobra ta importante pa pueblo sa. E ta un representante di pueblo, na final tur loke ta pasando awe, segun mi por a comprende, lo bin den un reunion publico basa riba e ley nobo y tur hende ta bira sa con e screennan a bay. Señor de Meza, kon a bai? Bon, bon, mi ta bon. Papia ku nos, papia ku nos, e pueblo ta pendiente pa abo i pa formashon nobo di gobièrnu. Bo sa, Speed, ayer anochi mi a wak a bai live dilanti mi kas. Lastimamente mi no tabata na kas. Mi ta kere otro bia ta bon pa invita mi pa mi tambe ta ei. Tabata ei. Sí. Pero mi a skucha ku ta tin algun rumornan kuenti mi lo a bende un kompania, nan a bisa diesnuebe aña pasá. Ku no ta kuadra den mi bida ta dos kompania mi ta tin i te dia di awe mi tin e dos kompanianan ei. Nunka mi no a bende ningun kompania, dus e rumornan ta rumornan politiko ku ta wòrdu sirkulá. Mi ta kere bo sa Speed, ora bo wak tur e diskushon aki ta hendenan ku ta spantá di investigashonnan, hendenan ku ta spantá pa bai duna pa responsabilisá nan mes riba lokual a pasa ku Citgo, ku e 320 miyon, hendenan ku ta spantá. Pa e deal di LNG, hendenan ku ta spantá pa e plaka ku a bai pèrdí di e man camp, mas ku 30 miyon dòler. Hendenan ku ta spantá pa bin responsabilisá di nan mes dikon RDA i FEMSA ya un par di aña ta pèrdiendo 14 miyon kaba. Ta investigashonnan aki tin hende spantá. Hende spantá ku te dia di awe si bo tuma web, Elmar, Utilities, bo mira te dia di awe, awor aki, den porta di e gobernashon nobo, ta cambiando statuutnan di e companianan, ta crea companianan, boy compania, ta haciendo tur soort di cos cu ta hasta causa problema den e raad van commissaris, den directie di e companianan, cosnan straño cu ta tuma lugar. Esaki ta bin di tur banda, nos ta haña informacion aki. Hendenan ta spanta pa nombracionnan cu ta tuma lugar. Por ehempel na e compania nobo AWSS cu ta e RWZI. Cosnan straño cu ta pasando di e miyonnan cu nan ta cobrando e turista ora nan drenta, anto unda e placa ta bayendo. Asina aki tin diferente investigacionnan na porta cu tin hendenan aki spanta cu ta purba di crea tur sorto di obstaculo. Y den esaki mi ta kere porta nan ta wak ami como un menasa pa nan. Paso mi sa di e materia y nos sa cosnan ca bay robes y nos a alerta nan tambe cu ta bay bin investigacion den esaki spet. Anto hendenan ta purba di brua tur sorti cos y tin weganan politico ta tuma lugar spet. E screening ta tumando su lugar manera debe ser. Nos como politico tin mesun derecho cu e ciudadanonan, bo tin bo debernan pero bo tin bo derechonan tambe. Anto e kaminda ei ta kanando pa ku e screening. Mi no por bai den detayes di dje. Pero ta un kompania será i ku no ta ganando plaka, anto riba esei nan a dal un ambtshalve, kon e koi ta bai? No, no, si bo ta papia di e kompanianan di mi ya pa, mi ta kere diesinku, dieseis aña nan no ta aktivo komershalmente mas. Bo sa den den pasado, na 2009 por sierto, ora mi a wòrdu nombrá pa bira minister, Un di e rekisitonan tabata ta ku tabata un rekisito ku tabata entre di gobernador ku e formador e tempu ei, ku tur ban bisa kandidato ministernan ku ta bira minister lo mes ei si nan tin kompania, aktividatnan komersial, bo tin ku pone bo mes leu di e akshonnan ei. Bo komprende? Op afstand leggen. I base esaki kon el a bai? Sigur, sigur. Kon basié? Nos ta hasié, nos mester a krea un administratiekantoor, stichting administratiekantoor, lokual mi a hasi. Anto e ora ei nos mester, anto via notaris, no? Tur e kos aki a bai via notaris, a entreg'é na Kamer van Koophandel, mi ta kòrda el a wòrdu kreá, depositá na Kamara di Komersio na segun mi novèmber òf ta desèmber 2009. Nos mester a informá e instansianan, nos a informá e instansianan. Anto ora bo hasi esei bo ta sertifiká bo akshonnan, dus sertifikatie van aandelen. Anto bo ta pone, e ta un beheer administratiekantoor ku ta hou su mes bezig ku beheer i administratie di whatever ku tin. E kompania ei a bai gewoon non-aktief. i nan ta non-actief pa ban bisa kiko diesinku aña kaba i dus einanan no tin nada kuenti a bende kompania hasi transakshonnan kòrda bon diesinku aña pasá nos ta papia di dje. Pero tin kuenti banko nada ku a plaka por a drenta un kaminda ku nan ta dal bo un ambtshalve etcetera? No no wak plaka ami tin un bank account te ora mi ta e uniko bank account ku mi tin ta na Aruba na un banko mi no tin ningun bank account na internashonal e uniko bank account ku den pasado mi tabata tin ta tempo ku mi tabata studia mas ku 45 aña pasá bo manda pa mi haña mi beka riba dje ku mi por kumpra kos kome i biba ora mi ta studiando verder anto esei a wòrdu será kiko bo a bisa 40 aña pasá. Anto verder mi tin niun bank account internacional. Localmente ta un bank account mi tin. Anto e bank account ei semper mi ta tin. Dus no tin nada straño. Tur cos cu mi tin spit mi ta biba bibando na mi cas pasá na Cerro Colorado ya casi 35 aña caba spit. Tur cos cu ami tin spit mi ta tin prome cu mi a drenta politica. No tin nada straño den mi bida. Tur hende conoce mi. Mucha homber di caya mi ta, un mucha homber di bario mi ta. Anto mi sa tin hende cu ta biba den e corupcion ei den nan mente. Manera nan ta bisa, ora Camarón bisa bo ku lodo tole stinki, kere paso te den e ta biba, hende nei ta biba den korupshon, ta papia di korupshon tur dia. Nan no por imaginá nan mes ku hende por biba sin hasi korupshon. Bo sa, anto nan ta purba di krea kosnan rònt di bo, pa bo sa, nan ta yama e stemmakerij. Bo komprendé? Awor, si nos ta hasi screen, nos ta hasié, anto si tin kosnan ta bini, nos ta duna e pampelnan. Nan informá bo si ku tin un kos robes? No, nan a informá nan ke pari informashon, lokual nos ta duna nan, nos ta duna tur e informashon ei. E mesun derechonan ku kalke siudadano tin, no tin nada mas i nada ménos den esei. I mi ta haña lástima ora mi tende tur e tipo di rumornan aki, pasobra bo ta bisa un di e promé kosnan ta zorgvuldigheid, bo sa, beginsel, no? Ta komportá ku e tipo di informashon aki ta riba kaya, di unda e kosnan aki ta bini. Pero en fin, nos ta kana nos kaminda, nos no tin nada. Bo ta sinti ku di paden ku nan ki ta saliendo? Mi no sa, mi no sa. Nos ta hasiendo un investigashon i na su debido tempu lo tuma e akshonnan ku ta nesesario si algu lo a bai robes den esaki. Pasobra e lei ta duna bo e protekshon ei tambe. Pero en fin, mi no tin nada di skonde, Speed. Kere mi, manera mi a bisa, kompania ta diesinku aña komersialmente ta aktivo. E ta ainda Su su aandelen, su accionnan ta certifica, certifica ke mende e no ta haciendo ningun ningun negoshi comercial. Bo comprende? Dus e ta e ta e ta Kiko e koki por dura, e por dura pasobra e e e nan ta tuma nan tempo. Bo tin ku bai na nan merced pa nan kabi regla e koki si sta bon o e ta malo etcetera. Pero Kiko bo ta bai hasi? Bo ta bai wanta un rato pasobra gobièrnu mester forma. Sí, sí, bon, ami no tin e gobièrnu wantá. Ta e, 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 komo ta bisa, e proseso di screening ta tuma lugá. Esei ta tuma lugá pa tur, komo ta bisa, potenshal kandidatonan, no? E kandidat ministersnan. Anto esei ta kanando su kaminda. Bo ta habrí pa keda un rato den parlamento mientras tanto ku ta kana un otro hende tuma bo lugá te ora e koki keda kla pasobra e, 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 e por tarda. Ta nan ta disidí kon nan ta handle bo konan. I por ta bo ta bay cana caminda legal? No, bo sa, si tin cosnan cu ta canando mes, e ley ta duna bo e espacio pa bo yega na un voorziening, no? Anto e ora e ta cana, pero bo ta, bo ta distancia bo mes di tur e cosnan, anto bo ta laga e, e, ban bisa e fiscalistanan, bo sa, e accountantnan, e huristanan, bo sa handle cu e situacion ey. E no ta nada straño. Dus e ley mes ta proveni p'esey. Dus wanta en tin cu wanta. Si ta tin algo pa wanta, e ora ey mi ta tuma e pasonan cu ta necesario cu mester tuma, no. Formadornan ta bezig esey, nos tin tur pasenshi y nos ta cana segun ley. Nos tin deber, pero nos tin derechosnan tambe. Mescos cu tur hende, nos tin un ley, esun cu ta aplica e ley mester, e ta worde getoetst tambe, no, na behoorlijk bestuur. E voorzichtigheidsbeginsel ku tur e otro kos e derecho di kada persona ta igual i dus pa mi mi tin mi debernan pero mi tin mi derechonan tambe p'esun ku ta apliká e lei e tambe tin debernan i e lei ta duna e sierto derechonan pero esei ta normal esei esei ta gewoon e screening ta tuma lugá anto atrobe tur e fanfaria aki ta Politiek gedreven, manera mi ta bisa Speed, investigacionnan ta bay tuma luga. Bo a comprende? Si no, e ta bay tuma luga. Pa hendenan cu ta spanta ahi afor, tin un gobierno ta bay sinta, tin un gobierno avp Futuro ta bay goberna e pais aki. Bo a comprende? Anto e accionnan cu mester wordo tuma, ta bay wordo tuma. Awor, mientras tanto ta bisa cu di bia bo bo bay atras. Mas ku sinku aña riba koe belasting, bo ta piensa koe dieseis aña, bo bai den, bo bai cheke koki of bo laga bo hendenan cheke? No, tur kos ta wòrdu hechek, en bèrdat e screening ta papia di e último sinku añanan. P'esei e screening ta bai over di e último sinku añanan. Dje kompanianan aki? Si, di tur kos ku ban bisa si bo tin un opmerkelijk belang of un meerderheidsbelang enzovoorts den kompanianan of si di bo persona, bo sa, e ta bai sinku aña. Ak di mi banda, ami komo persona, di mi kasá komo persona, tur kos ta reglá ku belasting. Bo sa, mi no tin nada. Si bo ta papia di kompanianan ku tin bezwaren, lo tin bezwaren. Si bo tin ku trèf un regeling pa algu, si ta hustu òf si ta korekto, lo bo trèf un regeling meskos tur hende ta hasi. Bo comprende? Dus e kos ei no ta nada straño. Ta gewoon krea mi sistema krei. Sí, e kompania ta drumí. E ta drumí, e ta drumí pa djesinku aña den e sentido ku ku no tin ningun gewoon bo ta beheer i administrá. Te dia di awe, no, e e stichting ei, nan ta kai bou di stichting ei. Kemen di e aandelen ta sertifiká. Kemen di anto si bo wak e e e notariële akte ku e besluit ku tur e kosnan ku ta bai gepart ku e sertifikashon di aandelen, bo no por bende ningun aandelen. Pa bo bendele, bo mester desertifiká e akshonnan. I nunka nan no a wòrdu desertifiká, e kompania ta ei. Tur kos ta ei. E kompania, manera mi ta bisa, no tabata tin ningun akshon komersial, negoshi den e sentido di hasi negoshi ku tur esei. Pero laga mi bisa bo, pa basta aña kaba, e kompanianan no tin ni un bank account. Bo komprende? No tin ni bank account? No, pasobra e bank account mester a ser'é, pasobra bo ta lag'é. Banco ta keda cobra bo gasto di banco, bo ta haña cada luna bo tin cu paga un par di shen florin, shen florin. Ma dale e bankrekening nan laga nan cera nan, pasobra e ta make sense, pasobra e ta con costa bo placa, pasobra e ta dormant, no tin nada den e companianan. Anto manera mi ta bisa diescinco aña caba no a haci ningun negoshi cu e companianan, dus nada. Esey, esey ta e situacion. Mi ta haña lastima cu tur e fanfaria, nos ta pasa door e screening y. Si nan mester informashon, nos ta duna nan informashon. Si nos tin ku diskutí riba algu, nos ta diskutí riba algu. Esei ta normal, esei ta e kaminda pa kana, anto esei ta lokual nos ta hasi tambe. Pero semper, i bo sa di mi, mi lo para pa mi derechosnan den den all out i mi lo semper bringa pa mi integridat. Pasobra hopi hende ke daña bo, hendenan sushi ke daña bo integridat i ta krea tur e tipo di kosnan aki. I si tin otronan ta yuda nan den esaki, kada ken tin ku para responsabel pa nan aktonan. Un pa un problema pa parker un rato den parlamento pa e koki keda kla pasobra si e tarde un tiki. Pasobra nos ta na den bo ta na merced awor aki. Nan ta bido ta mira e nesesidat ei, pasobra atrobe lei ta duna bo diferente opshonnan i lokual lei Como ta bisa predict, locual e ta e ta e ta e reglanan ta para p'e, esey ta e camindanan cu nos ta cana. E ley di screening aki ta hopi mas pisa ke esun allá? Si, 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 e ta, e ta. Bo por imagina bo, hasta mi mama, mi mama señora di nobenta aña mester a firma un pampel cu e no tin nevenfuncties, cu e no tin negoshi, cu tur e cos ey. Mi come ta un locura, ta un locura. E ora ta un problema, pasobra si bo mira e primer minister actual, Tata tin negoshi, nan ta hasi negoshi direct ku e ku e ofisina di abogado, ta kon awo? E ora ei nan por hasi negoshi mas. Bo ta komprondé? Mi mi ta kere bo sa lokual lo tabata interesante pa nan bai wak seka tur politiko kiko nan tabata tin promé ku nan a drenta politika i kiko nan tin despues ku nan a drenta politika i kiko realmente e akshonnan bai wak e e bai bai wak e transferensianan di tur politiko mi ta wèlkòm nan seka mi tambe. Bai wak e kos den. Kosnan masha straño mes ku tuma lugá ku te haña nan investigashon awor aki. Kere mi ku e gobièrnu nobo kosnan ta bai wòrdu investigá. Anto esei, esei tin nos kontrinkantenan polítiko spantá. Bo komprendé? Nan ta hopi spantá. Pero e ta bin. E ta bin, e ta bin. Shownan, esei ta Mike de Meza, ingeniero, papiando ku nos aki un entrevista ariba e situashon di screening pasobra tin un kos pegá einan ku tin di aber ku impuesto. El a splika den detaye kiko e situashon ta. I nos ta keda pendiente awor pa wak kiko ta bai pasa den e próksimo dianan nos dilanti. Pueblo pendiente! Pueblo ke gobièrnu nobo. Pueblo a vota dia seis di desèmber binti 24. Awe nos ta bayendo ya kaba 21 di mart. Bayendo pa kuater luna kaba despues ku elekshon a tuma lugar. Bayendo pa kuater luna i ainda no tin gobièrnu. Nos ta pendiente awor ki screening ta andando i pendiente pa wak E ora ei, kiko di pasa? Si e tarda, probablemente e tin ku parker un rato den Parlamento, sigui ku su trabou den Kas di Pueblo. Mientras tanto, un otro hende lo tin ku asumí e funshon, i ora ku e funshon ei, ora ku e keda kla, e ora ei Probablemente lo tin un cambio, lo drenta como mandatario. Pero e tin speransa cu prome cu esey tur cos lo keda cla y e lo wordo huramenta tambe como mandatario den e prome salida di e gobierno cu ta bay bin proximamente. Mi ta hunto cu Benny Lee, na Hospital Radio pa 24 ora dot com. Canti awa aki den un ambiente y un aire fresco ariba nos isla.